តែប៉ុន្តែឬទេប្រជាពលរដ្ឋថាមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមឲ្យការមិនច្បាស់លាស់ទៅសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាថែមទាំងមិនចែកបណ្ណឲ្យចូលកម្មវិធីសម្ដេចមកសម្ដេចសំណាលនិងចែកពូជស្រូវជូនប្រជាជនកាលពីរសៀលថ្ងៃទី21ខែតុលាអង្គភាពធានអមទទួលសារតំណែងពីបរិសតំណាងប្រជាពលរដ្ឋចិត្ត600គ្រួសារនៅស្រុកឯកភ្នំនិងស្រុកថ្មគូលខេត្តបាត់ដំបង សំណូមពរដល់សម្ដេចតេជោមេត្តាជ្រាបថាហេតុអ្វីថ្នាក់ដឹកនាំមន្ត្រីមូលដ្ឋានស្រុកខេត្តមិនព្រមអនុញ្ញាតបើកទ្វារទឹកអាងភៀសស្របតាមប្រសាសន៍ដ៏ថ្លៃថ្លារបស់សម្ដេចតេជោកាលពីកន្លងទៅសូមប្រិយមិត្តក៏ដូចជាមន្ត្រីថ្នាក់ខេត្តជាមួយមន្ត្រីធនធានទឹកខេត្តបាត់ដំបងស្ដាប់នៅប្រសាសន៍ដូចតទៅមានរឿងមួយកើតនៅបាត់ដំបងដីកន្លែងនឹងជាដីដែលប្រជាជនគេរស់នៅច្រើនចំនួនហើយ ให้ทนเทียนตึกกระบอกยืนแต่เธออาจจะดกเธอไอ้นะกายกอบตลอบจอดเนื้อไอ้นะบัดบองช้อมกอดดอนโลดอันนั้นเต้ประจุนต่อไอ้รอดไตทนเทียนตึกลึกเงินห้าประจุนต่อไอ้สกลูอาภิบาลแคดบัดบองแต่เต้สกลูท่าอันนั้นเชื่ออังวังเต้ขอดปราบเพื่ออังวังเต้หรอบอกระสุนทนเทียนตึกบาดช้อมแผลตะเวงท่าต่อตัวอ่อนนายปีนิยุรันไตดอกแสงจะไม่ไปจีจุดเต้ บาดในนั้นจะได้รับรอดหายบาดเธอเตยไปเลยยืงกองเธอเตยยืงเธอเตยจะมวยไปจีจวนเตยจูบเตยหายบาดในนั้นวิจิตได้แต่กอดประกอบประการพอลตาไปนะตามโยงกรามกาบอไซหรือว่าเตยตะวิจิตนะมาเนี่ยแต่กอดดังเรื่องราวชานกอดท่าเกโรนในกะไหลนั้นวิจารจำนอนหายโจดารอยชนะหมอเฮ้ยยืงเดาท่าจัดตกไปเชียวประรัดเมาตันเตรียมกันกับเจ้าตัวเบิร์ดดาวเวลจ้ะ ได้ไล่ประพบก่อใจใจสำเร็จโลกอภิบาลแคดมวยโดยชนะท่าอาทิตย์นี้มาหมักไงที่มาปีบุยโจตามผมว่าตามมองโมเนตโจอาทิตย์นั้นอาทิตย์นี้ตามติดเบอร์ไฮหรือได้บุตรีหรือเป็นบรรดาลีดีบ่าบรรดาลีดีตุนตีไอ้ที่ยังบันทึกอีเมลที่มอบไปได้เลยด้วยเกี่ยมจบกันไงคนไม่สลายว่าไง សូមបញ្ជាក់ថាអរិយកាលជាច្រើនឆ្នាំហើយប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅដោយសុខសប្បាយជាមួយការធ្វើកសិកម្មស្រែស្រូវទឹកចិញ្ចឹមទឹកចូលបែបធម្មជាតិតាំងពីសម័យបៃតងពលពតអង្គប្រុសចំណាស់វសាម្នាក់សូមមិនបញ្ចេញឈ្មោះបានប្រាប់អង្គភាពធានអឹមឲ្យដឹងថាអញ្ញាធមូលដ្ឋានសូមស្នាប់ ប្រសាសន៍សម្ដេចតេជោផងសម្ដេចលោកហត់ណាស់សពថ្ងៃលោកចងបានមន្ត្រីក្រមអវ៉ាត់យល់បេះដូងរាសដែលជាម្ចាស់សัญลักษณ์ឆ្នោតឲ្យសូមកុំលៀបពណ៌ប្រជាជនតទៅទៀតរហូតដល់សពថ្ងៃនេះខ្ញុំអាយុច្រើនទៅហើយខ្ញុំចង់ឃើញប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងសប្បាយចិត្តដោយការដប់ជាងឆ្នាំមុនកាលពីមិនទាន់ធ្វើទ្វារទឹកអាងភៀសនេះដល់ពេលធ្វើទ្វារទឹកអាងភៀសនេះភ្លាមប្រជាពលរដ្ឋចាប់ផ្ដើមលំបាកនិងបារម្ភមិនអ
con cháu tiếng Việt tân nia. Có lẽ sau mai môn bật tùm nụp là môn chân năm, bằng dây giá rộng bằng dây thả môn chân năm phí bằng đập phí. Bởi chìa chuôn bầm bay đô chiên cổ xa nâng, nơi tầm văn tân nụp áng phía nâng. Bằng dây thả sau mai bởi đôi. Bởi này khả nông rạch đâu, chìm xét rạch đâu này bà môn phò. Mà nư mình mên ta nịa sài nâng tê. Màu tăng bị cập bóng cha, màu tăng bị xìm riêp. Mà xì chrô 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 sâu. Mình khá kì chrô chìa thang ngay, mình khá kì chrô chìa hạt ta. Kẹ mà nữ không chá nà. Sở bài đây ta khai nâng vật có hết bây giờ bao nhiêu. Chị phía bóng chìa bà rõn để xài phó nâng khăn ông áng nâng vía. Vì sao bố á, vì thu thiê cua xóm đây nâng. Bà phê lại bật tình nộp hơi bà đó là lâu ní. Và dương phía thiếp tao khóc như chá nà. Bà chìa bà rõn mà chùm nôn nó khá khi mình bán ở sọc tế, bà chạy bọn này ní. Cháu con cháu mà đài nâng tiết hào thái ấy. Tớ nè khá của tớ sọc thay tớ nè khá của tớ thua ca xì chú chú bọt kê tam chôn nó bọt. Tam prum đài nâng mấy nâng tớ nè khá của tớ pinh tớ ấy tớ thơ cam mà co tớ ấy hào thái. Xâm nông phố bà bà chìa bà rọt nâng nâng để lộp xà nông phố nâng xà nông phố thà. Còn nó xâm đài lộp thà bà cô đầy thị lý nâng hồi mình trái bẹp bọn nâng bà cô lòi bì chìa chôn vinh lâu thăm bà mình bà cô lòi tế bà nhìn bì rừng bạc thuê án miên mà xô bài đó xài bàn đó xài trong thà khăn nông rạch đâu để tức xro bì khăn nông án ô hái công áo toàn bạc thuê
đảm bảo các sĩ con nó lúc đã thua sâu cái là sâu prang bình đình đau rồi đâu mà thua sâu prang đau rồi đâu nó cứ chấp bị khai bún đo khai bằng bún bị khai đo bị khai bún đo khai bằng bún nó lúc thua cục cái bàn ấy ai bằng mô phó khăn ông khai bằng bún nó hỡi bà các sĩ con khăn lơ à nó bằng mô phó khăn ông khai bằng bún nó hỡi cô chăm bẹt thuê cho mình ấy mà bẹt cho chạm đo oh tức cái nông an dương cái nông đầu prang nè nó hàng cào cái prang tức nè đó prang tức oh tới có mà toàn bệnh anh ấy chỉ sản phẩm po mùi tôi bọc nhóm nông cao su co một chấm nôn có phần tai cao su co phía kia nó cứ xông xít à sai phần nông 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 mình tha prang mình tha bớt xa đi nông ra đầu ná có ai thua bàn đây hai thì mấy anh tiến nông xông chia cam xít plong nó ở miền plong chỉ cầm một sợi sợi chấm bắp, pro cá sấu có một chấm nuôn nước kia, ta đạp từ ruộng lăng ấy, xong ngày bắt cá rừng chấm bẹ kia ấy chả ăn, bớt sen nào chỉ ngày cào tới đây nước biển miền plong sợi chấm bắp, tới kia ai tới đã tới nia kia rứ co, vô tới bị chấm trăng na đâm bay bùng vỡ tôn nước màu, ắt lại phò tì nước tiệt bàn, bà. Đại lại miền bờ rập pi nè, nông mua là than, nơi sọc ai phnom, sầm đai nơi cả khó chết giang khang chấm pu, mặn trai mua chấm nón, hai cơ bản práp thiên âm ai đằng thả. Hay ở đại bản phò là sao bệt an nè, cứ là thả bệt tức cứ lịch, sau ở đại bản thờ, sai miền phong rập quan hệt ta, ở đại bản thờ thì thờ hai lịch tập bền chẳng bị chi bờ rập bắp bò cháo miền nè nơi sọc tây bóng, cứ chấm nã sọc chụp bẹt nè kia, chào côn tập quân. Đồng bây tờ rô xin nó sẽ rộng thay ấy chẳng bóng. Đó sao bật thuê áng tức cư bà bà nà. Vì đau mà ọt tôn bật thuê áng bóng. Cư bà chì bà rốt dù bô ca nghề thờ. Khai chì rốt cư dù bô ca nghề hay. Tức cò về ọt lịch luôn chọp bánh chân này. Thơ sơ bàn tăng ọc nè. Chì bà rốt cư dù bài. Bà xin chì rốt trời ca mến. Nhóm bò đi chá ọt miên tê xâm nòn đề. Tại ní cột cài đầy nhóm vô tờ lụa. Hay ọt ao nhóm tàu vá. Bà xê nhóm tàu vá. Nâng chập. Chia vừa rớt đã nhận tàu và từng khi bay cụ xa đồng bộ nâng đã cục. Ê, cho bài khát cái chân đây. Mên xu nôm bà chia vô rớt đi. Bài chia từ xu nôm ta nhận thơ ca khá này ai nâng. Ất mên xu dụng bò xu ý bật tệp chia vô rớt thả mạch mạch ấy ọt đi. Ê, cho bài khát nâng. Còn cho bì lán đa ra mơ gà lãnh ăn châm trấy. Mình từng bàn cho mơ xu sục tục bà chia vô rớt đi phóng. Bài chia mà mên bìa thả. Mơ khinh khíu khíu xmàn ta sử tam biết sáng ngày hay mê nó nà mình từng ban cho tụi mơ sài sử kì phong ấy tam nâng xa sử hay cho vay vừa cho vay sọc ruông với như rưu coi cho vay sọc ấy nâng mình từng chết thơ sài phong nâng khinh sử tha sáng ngày hay xa sử chi mùi khi nha ni đài bỏ rõ mà nè tiết ban ni dây thả còn tài lư xâm đách anh chui mọc xua sọc túc nâng chạy âm nào chi sơ phu đòl bà chia bỏ rốt lịch lung đòi xa tức bật áng phía sắp tay a nhà thô thơ mần đăng mần lư bàn chô tài chmu hana đài chiếc xài bạ bụ tờ vinh ban lư đầm đăng tha để cho anh chơi máu nơi khát ban tầm bóng đấy bộ khi nhom chia bị chia chân đại sai clean chọn chụp sầm đại để cho khăng na để tam đan po làm miền bao màn thay đi tăng pi sầm đại để cho còn chơi máu khát sim riệp lo hốt mà đó khát bị ti miền chơi hai bộ khi nhom sai clean chọn chụp sầm đại để cho khăng na có bàn tay anh nhà thô mu lật than bàn bàn chạy bàn ao khi nhom chia bị chia chân đại thua lộp đại chia bị chia chân smart trăng nâng cái nắp bạn chia chôn đại sư mặt trăng chỉ mới sống tại địa châu tăng pì cầu chín năm buồn máu mình đại com tro cả nạp bạn là mùi tê hơi tùng vơi đã bỏ nhà thô mua là than thôi ở khi nhóm bị chia chôn nơi khôn ông mua là than đi miền ca mình sợ bài chất giang khăng hay mình đăng tha thôi mấy ở lư đó sống tại địa châu ở quạt lục chia đập bay ở đăng pì suy túc làm bạn bỏ bị chia chôn đại cấp bông tè chụp krum hoàn trái lịch lùng sợi ở rập bòn cửa xa này thật là khôn ông sọc ai khôn ông sọc thmo cô và hai chế và mùi bọn cửa xa chiêng. Tu tu online thiên âm chi diêm tùm nẹ tùm nông mần trầy đại bẹp bọn đại đàm bay bòm phư ta ni chia ca bất đôi bà chia bò rốt lực lãng rư giảng nà ta mần miên ca chlòi tọp nơi lại tê rô bò rà miên lầm ất mần tuôn bà môl xa rộp dân ca đàm bay đọc rái cô nơi dô bài chnè hai bà nẹ nghe rô bò thiên âm rôn trăm ca bòm phư chi mùi nẹ đại bẹp bọn cổ bê vi lia rô mong thua ca chia trong cao bà chia bò rốt gồm bông rôn cửa
ំណូមពរដល់សម្ដេចពុកតែ2ចំណុច1សូមឲ្យអាញាធរធ្វើប្លង់កម្មសិទ្ធិដីស្រែជូនកូនចៅផង2សូមឲ្យអាញាធរបិទបើកទឹកអាងភៀសតាមពេលវេលាសមស្របដើម្បីឲ្យប្រជាជនបង្កបង្កើនផលឲ្យបានល្អផងហើយក្នុងនាមប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់រស់នៅក្រោមដើមពោណាសូមនៅក្រោមដើមពោនោះវិញទេហើយក៏បានជ្រកក្រោមដំបូលសន្តិភាពដែលមានសម្ដេចតេជោជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងសម្ដេចក្រឡាហោមសខេងអឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃមេត្តាជួយប្រជាជនកំសត់នេះដែលរស់នៅភូមិឃុំខាងលើព្រោះជីវិតចុងក្រោយនេះសូមតែសេរីភាពរស់ប្រកបដោយសេចក្តីសុខជាមុខរបររកស៊ីធ្វើស្រែអង្គជារបរចិញ្ចឹមជីវភាពលុះអវសានប្រវីដាទឹកស្ព្រីងធម្មជាតិមានសារធាតុរ៉ែពីធម្មជាតិជំនួយដល់សុខភាពនិងត្រូវបានទទួលស្គាល់ស្តង់ដារអន្តរជាតិ ISO 9001:2015 ISO 22000:2018 HACCP និង GMP ប្រវីដាទឹកស្ព្រីងសុខភាព TNM ទូរទស្សន៍អនឡាញដំបូងគេនៅកម្ពុជា